Hello friends, welcome back to my channel. Tuni hin Hulk part 1 le part 2 ni seikhom diu ahi. Athusim kipat pat chun Hulk pa hi akimun ahi. Apa hi scientist ahin, ama hin gancha thisan ho, sa dang dang ho hi alah khom jia, hitia a DNA ho hi ahal jia, lou asem ji ahi. Nikhat aman jong alou sem lah a ahoi penpen chu ahal tuh chan in hitichun akikap den tan ahi. Alou sem akikap jou jou chun ama hin atahsa chunga hin kikhelna lentah amu tan ahi. Atahsa ho hi adam thei lheh in, hat jong ahat lheh tai. Hitichun aman jong phat chomkhat jouvin cha khat anei tan ahi. Achapa min chu Bruce ahin, Bruce chu ama thisan, alou kapna thisan gu chu lutna ahitai. Bruce thisan DNA a chun apa DNA lou kikapna jong chu ajao jeh chun ama tahsa chunga hin kikhelna lentah khat aum tan ahi. Hijeh chun akati jong lhen aneo lai hin lentah tah apha jin ahi. Chuna chung chuna chun Bruce chu adam thei lheh in aneo a pat in buhsi khusi kiti ho, naosen lou hi khatcha ahin don pon ahi. Chuna chung chuna chun ama hi akisuhkhah teng, maha lentah tah aput teng le hin, chomkhat jou teng le hin hiche maha chu adam peipei in, maha nung jong chu amang ji tan ahi. Nikhat hi sepai lamkai khat ahungin Bruce pa chu ahung phoh tan ahi. Ibola aphoh ham itile ama hin government permission phalna bei a lou kikap jeh a chu aphoh ahi. Chuchun ama hi anatohna a konin ahin pehdoh tauve. Phat ahung che chen ahile Bruce chu ahung khanglen in ahung gollhang tan ahi. Anu le apa hi athi dan in akisei tan, tua hi ama hi apinu toh hin umkhom ahitai. Bruce chu lekha athip jeh chun scientist akisuh tan ahi. Chuchun scientist numei khat Rose kitinu toh hin lab a hin na atong khom un ahi. Chule Rose apa hi sepai lamkai lentah khat army general ahi. Chule Bruce le Rose in lab a aboipi hon akhol hon chu imadang hilouvin, ipi tile tina hi iti suhmang ding ham, chule iti jandam ding ham ti ho hi ahi. Nikhat Rose tohkhompi ho pasal khat hi ahungin insunga chun ahung vahlut in athil khol chungchang ho chu adongin, chuna chung chuna chun Bruce thil chungchang chu adong kit in, Bruce jong chu aseisen ahi. Hitia Bruce aseiset laitah chun Bruce ahung vahlut chan in ahile khatpa jong ajum behseh in anung jam tai. Nilhah natoh akikhen u hin Rose jong inlang jon dingin ahung kalsong tan ahile veranda chun vaijutna pang khat mi ahet khah lou khat in aumin ahi. Hiche vaijut pa chu insunga alut in Bruce lupna chunga chun asamjang khat alah in asamjang chu acheck tan ahi. Asamjang a um DNA chu acheck in ahile Bruce le ama thisan chu akibang tan ahi. Chuphat chun Bruce chu ama chapa ahi ti chu ahin kholdoh tan ahi. Chule Bruce pa hi sepai hon mat dinga ahol jeh uva chu hitia kisel lele a guhthim a vah lele ahitai. Nilhah khat Bruce le Rose le aloi hon hitichun lab a hin na atong uvin, atohnauva chun experiment lentah khat hi bol ding ati tauvin ahi. Hitia machine ho akhoi lele pet tou chun machine chu ahung fail tan, chuphat chun Bruce chu current blue color khat hin hitichun achop kang jeng tan ahi. Phat chomkhat jouvin Bruce chu hospital a konin ahung khangdoh in ahile akom a hin numeinu Rose chu ana touvin ahi. Bruce chu imacha tipon atahsa jong chu adamsel kit tan ahi. Chuphat chun Rose chu atijat lheh in hiche current chun ajop khah khah chu mi thi jeng thei, ahatna ahatna ahi. Ahile ita nang hi imacha nati lou ham, ajeh neiseipen tin adong tan ahi. Bruce chun adonbut in, kei jong kalung adong bouve, chubanga current in jop ma kathi tam katile, imacha katipon, kadamsel in tun jong kalhip thetna bouve, ati tan ahi. Ahinla, chuni jan a imut pet chun Bruce achanga jan a hin, Bruce pa chu ahungin touna khat a ahung touvin, Bruce koma chun introduction ahung kibol tan ahi. Apa chu houlimin, Boipu, nang hi kachapa nahi chu, naneo lai chu kana dalhah nahitai, chule DNA power hi keia kona nakilah son ahi, atipeh tan ahi. Hinla chapa chu alungdong keiyin, nang hi kapa nahipoi, kapa chu kaneo lai a thi ahitai, alim kamu manpoi, atipeh tai. Ahinla jan chun Bruce chu akigelin, ijeh a pasal pa, upa pa houlim chu agel gel jengin ahile, kapa ahile ibola kaneo a pat a eidalhah ham, ipi lungnopmo nanei ham tin, alunghang cheh cheh tan, hitichun ahung lunghang phat chun atahsa chu ahung len cheh cheh jengin avon jouse chu ahung kehlha jeng tan, hitichun mi lentah Hulk chu ahung kisoh tan ahi. Thilsoh jouse chu Bruce pa chun bang ning kah ahin kotphung a hin ana velhih keiyin, chuphat chun Bruce in jong apan avelhih e ti amu phat chun alunghangin aumna in jouse chu khatvei akhen chim deh in, hitichun hilai lab a kon chun ajam mang tan ahi. Ajing hin Rose Bruce te in a chun ahungin, janlhah chun lab a chun thil kidang tah khat asoh in, nahung lou ham, nahetdoh lou ham tin adong tan ahi. Hinla Bruce chu akilem in, jan lhah ahilou le jan hi kiti mong mong in lab a kahung kha poi, kadamlou jeh in kakichol e tin akilep doh mang got tan ahi. Chupet tah chun kot ahung kisun, chuphat chun Rose in jong aga hong in ahile, apa holoi, sepai holoi chu ahi tauvin ahi. Rose pa chun Rose koma chun nang in langa nache tan, kei Bruce toh kakihoulimna ding khohtah khat aume, keini hung kihon ding e tin asol tan ahi. Rose pa chu Bruce koma chun ahoulim in, napa chu ahing nalai e atiu chula, nang jong nahung ve jijin, nahung vil jiji atiuve, hoilai ham seiyin, aumna nasei lou le nang puma nakiman tha ding, jail a nakikoi hon ding atipeh tan ahi. Hitia Army General pa in Bruce hoitah a thudoh interrogation abol phat chun Bruce chu alungdong lheh in, hiche tehsepu chu kei pa ham o, kapa umlam jong kahet lou chu, kapa kaneo lai thi tam katin tin asei tan ahile, Army General pa Rose pa chun atotna hisah in alungdong lheh in alunghang lheh tan ahi. Chuphat chun adonbut kit in, phatea nasei lou le, ama toh jail a nakamu mu ni le kamat ding nahiuve atipeh tai. Chuni lhah chun Bruce chu phone call hung kit in ama jong aga lan ahile, koima dang hilouvin apa chu ahi kit tan ahi. Apa chun aseina, boipu natahsa chunga um chu hatmona hilouvin, lhahsamna ding hilouvin, thahat kipeh be power ahi, phaten jangin tin aseipeh tai. Chuphat chun Bruce alunghang in, nang sei hile gangchal a kakilah doh ding ahi atipeh tan ahi. Chule Bruce pa chu ahoulim kit in, na power kihetna ding hin, tutu hin nang DNA a kon in sa ahangsan cheh, uicha tobang thum hi kasem in, tuhin Rose te in langa kasol tan ahi. Nakihuhdoh man lou le Rose jong chu ahinga namu lou ding ahitai atipeh tan ahi. Chuphat chun Bruce alunghang lheh in, ibola kachunga hitia hi phamo nahim tin Rose te in lang chu adel jel tai. Rose te in aga phat tan ahile, pam langa chun gate na chun security guard ho, sepai ho chun aum kit in ahi. Chuphat chun ama jong gangchal a agalut got ahile security guard pa chun ahin vo tan ahi. Chuphat chun Bruce chu ahung lunghang tan, ahung kijit na le atahsa chu ahung let cheh cheh in green color in aum in, hiti chun Hulk chu ahung kisoh tai. Ahinla Hulk chun numeinu amu mu chun imacha alo sam pon, hiti chun adom phei in gari chunga chun adinsah in ahi. Ahinla chupet tah chun Hulk apa in ahin sol sahang ho chu ahung lhung tauvin, hiti chun Hulk tah chun akidel pheng jing tauvin. Hulk chun anahna in ban neichan choloi chu akhen lih gam tan, ajep lih gam tan ahi. Phat chomkhat jouvin Hulk tina chu, ahilouleh Bruce tina chu numeinu chun ajanpeh in ahi. Bruce in aseina, kapan hitia hilou DNA na kaplut jeh ahi, kalunghang tengle green color kakiso ji ahi. Kei jong hiche kakilah doh nom mama jeng ahi, ipi ti kibol le alou um dem tin asei tai. Chupet tah chun Rose chu apan ahin call in, Rose koma chun Bruce chu hoilai um tam, kahol lou ahi tin asei tan ahi. Rose in jong kakoma um ve ati phat chun, chupet tah chun security sepai ho jouse chu ahung lhailut uvin, Bruce chu lou khat akap den uvin, hiti chun akap ngol uvin, aman tauvin ahi. Bruce chu along chu helicopter lei in ahin pui uvin, hiti chun security hattah na mun khat, leiko noi lang feet 200 300 a thuh khat noi ahin, ahin pu phei uvin, ahen chah kheh tauvin ahi. Hitia Bruce a ji abol bei a amat phat u chun, Rose chu alungdong lheh in apa koma chun, ibola ama chutia chun abol ham tin asei tan ahile, Rose pa chu alunghang in, hiche sahem chu ipi ding nati ham, that doh ding ati tan ahi. Ahinla Rose in Bruce chu alungset jeh chun, ipi hile achaina ding mong mong in khatvei kimupi inge katin, chejou tengle chun kakimupi lou ding ahitai, khatvei beh neikimupi sah kit teitei uvin tin apa koma chun atao tan ahile, apan jong agel gel in achaina in achanu taona chu ahin sanpeh tai. Rose in Bruce chu chuni chu nilhum kei in atoupin aumpi tan ahi. Chejou chun apa in aphoh in tukal ama toh nakinungmu kit lou ding ahitai tin, achanu chu aphoh in agihsal in asol mang tan ahi. Alangkhat langa Bruce pa in achapa Bruce chu sepai ho hin aman tauve ti ajah phat chun alunghang lheh tan, chuphat chun hiche sepai ho chunga chu aphulah ding ati tan ahi. Chuphat chun Bruce pan jong achen, current hattah achapa akibolsah bang chun akikapsah tan ahile, ama jong chu ahung kikhel lah jeng tan. Hitichun power hatna nasatah khat anei tan ahi. Bruce pa power chu ipi ham tile atohkhah khah chu kisuh jeng chet chet ahi. Chua chu ama hi thi tohkhah le thi kisuh jeng thei ahi. Hitichun ama jong abol theina chu kimelchih jeng kei tan ahi. Nikhat Rose hi insunga ahung lut in ahile, insunga chun Bruce pa chu ana tou in ahi. Bruce pa chu ahoulim in Rose koma chun, kachapa aman e tiuvin, nahuhdoh theilou ham, tin asei tan ahi. Hinla, Rose chu ahoulim in ageival tai, tuhin ahung geival tai, atipeh tai. Hinla, Bruce pa chu ahoulim kit in, napa lamkaina aman u chu, napa chu na convince theilou ham, tin asei in ahile, kabol jou poi, convince jou ponge, ati tan ahi. Hichun Bruce pa chu ahoulim in, Bruce chu ka DNA a sunga lut ahitai. Chea chu ka alal le ta chu green color kisoh a, mi lentah kisoh ji ahi, atipeh tan ahi. Hitia hung len le mi that ding, mi sukha thei ding ahung hi ding jeh ahi, aneo lai hi ka tha got le, anu toh ka kinah hon a, anu jong hita chu accident a ka tha kha ahi, atipeh tan ahi. Hiti chun scene khat hung kikhel kit in, hijeh chun Bruce kimatna lang chu ahi kit tan ahi. Bruce chu ahen chah khe uvin twi tabang khat hi akoi tauvin ahi. Twi lah a chun current hattah khat hi apass uvin, Bruce chu lunghang sah a, alunghang teng le chun thisan hi ladoh a DNA a kona chu ama tabang Hulk dimset sem ding atiu ahitai. Bruce in hitia bol ding chu ahet jeh chun akicontrol in current iti alhah den vang u chun akisuh pon, alunghang pon ahi. Hiti chun current chu hatcheh khat hi ahin lha kit tauvin ahile, chuphat chun Bruce jong akigel gel in, akigel gel a le aneo lai a anu athi pet, apan atha got pet ho chu, atha pet ho chu ahin mu tan ahile, chuphat chun ahung lunghang in, mi lentah khat green color Hulk chu ahung kisoh kit tan ahi. Akihenna thi chu ahin khen hong in, koiham hat tin ahol in ahile, sepai tamtah ahung lhailut jel in, meithal in brush in akhet den tauve. Hinlah thalchang ijat ham khat athe den vang uvin, Hulk tahsa chu abut tapon. But mala la humpi kisudoh abang tan, alunghang cheh cheh jeng tan ahi. Hiti chun akihenna leiko a kon chun ahung chomdoh in, lhei kitin ahung lhei in, mol khat kal khat ahin sah tan ahi. Sepai ho jong chun helicopter la ahin del uvin, chuphat chun ama jong alhai jel in, hiche fighter le helicopter ho chu aman in, asep karah in tolsen ana nei tan ahi. Hulk chu kham jou tu jou ahilou phat chun, numeinu pa chun lunggel khat ahin nei in, numeinu chu helicopter la hin, pasal pa umna lang ahin pupei tauve. Numeinun pasal pa mumu chun, "He o Bruce," tin aga kouvin ahile, a-o ajah jah chun pasal pa chu ti phat chu, numeinu jal chun neocha khat ahung pha tan, ahung lungdam tan ahi. Chupet a chun numeinu pa chun sepai ho koma hun, "Tu aneo pen hung kimat doh uvin," tin asol tan ahi. Numeinu jong apan hitia bol ngol ahi ti chu agel doh phat chun amo kah jeng tan, pasal pa chu amo koi in akap jeng tan ahi. Chuphat chun sepai ho jong chun Bruce chu aumkol uvin lou akap den uvin ti chun aman kit tauve. Bruce pa chun Bruce aman tauve ti ahet phat chun jail a che ding, gakimupi ding ati tan ahi. Hiti chun sepai ho koma chun akisurrender tan, Bruce koma chun ache tan ahi. Bruce pa chu ibola sepai ho koma chu kisurrender ham itile ama jong chun power anei phat na chu kimatsah jong le khonung le kijamdoh thei kit nata tia chu akimatsah ahitai. Amat jou jou chun Bruce toh chun apa akihou hon in, hiti chun Bruce pa chun aseina, ka DNA na sunga lut ahin, power nanei ahin, ibana kiladoh got ham tin aphoh tan ahi. Hinlah, pasal pa chun hiche abol le chu mi sepai hon adel le le ahi ti ahet chun lunghang in, apa chunga chun akiphin tan ahi. Bruce in apa ahouset phat chun Bruce pa chu alunghang in, in a power jouse, current jouse chu achop kang kei in, hiti chun mi lentah khat akisoh tan ahi. Chuphat chun Bruce jong alunghang kit tan, ama hung kitom kit tan ahile, Hulk chu hung kisoh kit tan, hiti chun apa chu ahon in akidel pheng hon tan ahi. Bruce pa chu min avoh ti chan a hi a power hi kibe cheh cheh ahi. Hulk in avoh ti chu adei ahi, ajeh chu a power tam cheh cheh ding ahi. Hiti phat chun Bruce in jong power dei mong mong nahile tin, a power jouse chu ape tan ahile, a power jouse apeh peh chun ahat val behseh in, Bruce pa chun athoh jou tapon, hiti chun Bruce pa chu apoh jah jeng tai. Hitia Hulk le apa twilum tabanga um hon pet tah chun sepai hon bomb in ahin kap tauvin ahile, ani tah hon in apohkeh hon in athi hon tai. Hiche thilsoh jou phat chomkhat jouvin Rose chu phone call ahung in, chuchu apa ahi, apan aseina, Bruce hing nalai am, nahin kihoupi ji nalai am, themkhat ana kihoupi jing nalai le, nin hetsah ding ahi ati tan ahi. Chuphat chun Rose in jong adonbut in, ahing kahe phapoi, ama chu hing hei thiam kahe tapoi, themkhat ahin jongle nahin seipeh himhim ponge tin phone chu akoi tai. Ahinla hiche thilsoh jou phat chomkhat jouvin Bruce chu gammang lah khat a hin akimu kit in ahi. Hiche gammang lah chun mi thon akinah got, akinah got pet tah chun amit ahung eng in ahi. Hiti chun Bruce chu ahing nalai in a next part a um dingin aum tan ahi. Hichun Hulk part 1 chu hung kichai tan ahi. Abana part 2 isei pei pei kit diu ahin, chuchun lunglut tah in nangai kit u hite. Part 2 hung kipat pat na chun Hulk chu ahiloule Bruce chu lab khat a hin akimun ahi. Ama chu ipi atile, Hulk kisoh hi kalelha a mihem normal a kaum thei dem tia hi lou them, ai them ho kijinsah ahi. Hiche kijenna dinga chu lab a chu hiche nu hin ahin kou ahin, ama chun aseina, Hulk power chu kalahdoh thei ding ahi tia chu Hulk chu kache ahi. Hiti chun ahin jen tauvin ahile, Hulk power chu akijen thei tapon, a machine joh chu ahung fail tan. Chuphat chun Bruce chu ahung lunghang in Hulk chu ahung kisoh kit tan. Hilai a natong jouse chu banei chan athat in, tichun adalha tan ahi. Hiche thilsoh jou ni phabep jou chun Bruce chu akimu kit tan ahi. Bruce chun yoga jong abol in meditation jong alan ahi. Aman ajil thupi pen chu ahile mind control ding dan hi ahi. Ajeh chu Hulk akiso teng le beikhen cha mind control a mihem akiso kit theina dinga ajil ahitai. Chuna bana Bruce in kihinso theina dingin theitui company donlip ahin natong tan ahi. Hinla vangset umtah hin nikhat anatohna ahin athisan drop khat akhel tan. Hiche thisan drop chu theitui lah chun achu tan ahile, adon jouse chu banei chan adammo uvin, athigam tauvin ahi. Hiche thilsoh chu numeinu pa, General pa chun ahin hedoh kit tan. Chuphat chun ama chu alungdong lheh tan. Hitobang natna konsah thei chu koima dang hilouvin, Bruce ahiloule apa a kon hiding ahi. Hijeh chun apa la thi tan, tua vah hi Bruce hiding ahi. Bruce hi hing nalai ahi ti chu ahet phat chun, sepai jouse chu akou khom kit tan. Hiche company kijohna, thil theitui donlip kijohna mun chu ajon soh kei tauvin, Bruce chu gamat ding ati tauvin ahi. Bruce chu ahin del tauvin ahile, Bruce jong chun amu mu phat u chun amaho loi chu ajam jeng tan ahi. Hinla, in neo khat henga jam lut in hiche in binga kon chun Hulk ahung kisoh kit tan. Hiti chun amanang jouse chu banei chan ajep lih in akhen lih gam kei tan ahi. Hiche thilsoh jouse chu sepai lamkai pa hung soh chapa seh seh chun numeinu pa, Army General pa koma chun aga report tan ahi. Hoilang mihem khat hi ahibanga chu hat ham. Nei thara tam la but pon, kahung thigam lih chet ve tai. Hitia asei phat chun numeinu pa chun adonbut in, "E, lungkham hitau, kin nabol ji gei na chu ama chu alou kahe. Imu mu kit phat le kin bol cha nange," ati tan ahi. Bruce chu hiche thilsoh jouva kon chun akisel lele jeng tan. Ipi tile sepai ho kapeldoh thei dem tin agon ji tan ahi. Chule kal a le numeinu jong chu amu jin, hinla akimupi ji poi, akimupi le sepai ho chun ahin del kit thei u ahi. Ahinla numeinu alungsetna chu asang cheh cheh jeh chun, ipi atile ka power Hulk hi kalelhah a, normal hinkho kaman a numeinu toh kichen thei dem tin lung agel tan ahi. Chule pasal pa hi hiti chun chite sapu ten ahin apansa in delivery boy in apang tan ahi. Hello loite ho, tua imu te sapu pa hi Stan Lee ahin film a hi jao ahi. Chule ama hin Marvel jih langa them tah ahin, Spider-Man ho, Hulk ho amaho thusim jih jal a hi eihon isim thei u ahi. Hinla vangset umtah in 2018 kum chun ahinkho ana bei tai. Tichun rest in peace ibol uve, aban che kit taute. Bruce in jong a Hulk power adeilou jeh chun ajan dam thei ding, aladoh thei ding mi chu ahol lele in, hiti chun social media hoa hin fake account a akisem in amin chom ahin, hiti chun mi ahol lele tan ahi. Amin tah kijih le sepai hon lai kona chun ahedoh kit uva, amat diu jeh uva chu fake account a kichem ahitai. Nikhat numeinu te school a hin pizza delivery agabol tan ahile, mi jouse apotdoh pet hin guhthim ahin computer a chun agalut in, numeinu ID chungchang ho chu akhol tan ahile amudoh lal kei in ahi. Hinla khatvei chu nana in ahin mudoh tan, chapa chu numeinu toh contact theina ding lampi chu ahin mudoh tan ahi. Hiti chun numeinu toh hin ahung kihou ji lhon in, guhthim ahin social media hinla atan akimupi nom pon ahi. Nikhat numeinu jong umna dinga ginchatna mun khat chu ahung hol tan ahile, bar a tou pet ahin, guhthim in ahin mupil jep tan, chapa chun numeinu hin adel jel in, tichun pasal pa chu agahol tho jeng tan ahi. Tehsepu pa in a chun ahung lut tan, hilai a hi Bruce cheng ham tin adong tan ahile, pasal pa tehsepu pa chun alep thei tapon, hinge chenge atipeh tai. Tichun nikhat jong hi ahung pet hi achan lhih kei tan, hitichun ahung hung chun gari khat in adel in, Bruce chu akimupi tan, kisel hih in tin aphoh tan ahi. Hichun numeinu chun khaini kok ta tabang khat ahin thil khat ahi, pasal pa Bruce chu apen, hiche data nahol hol chu ahi. Hichea kona hi nadammona jouse chu hoitah in nakicheck doh a, nakijan dam thei. Hulk power chu kiladoh thei ding ahi atipeh tan ahi. Bruce in jong chuchu amu phat chun numeinu koma chun kipa thu aseiyin, tua pat na hiche kahin kiladoh doh. Nang toh nom a ilenkhom kit ding bou kangah lel ahitai, tin aseipeh tai. Chujou chun scene hi hung kikhel kit tan, hichea chun sepai ho hin machine khat ahin experiment khat abol uvin, amaho gel a chu Hulk tabang a hat khat hi semdoh a, Hulk toh kidelsah ding ti hi agon u ahitai. Hitichun sepai ho lah a khat pa chu hiche experiment a ding chun akibidoh in, ama chun lou akap tauvin, angong a, akong a, atahsa jouse a chun kapna thei thei hin akaplut tauvin ahi. Hitia akap jou jou chun hichepa tahsa chun kikhelna lettah khat aum tan, power nasatah khat hi ahin nei tai. Alangkhat scene kit na chun numeinu le pasal pa hi akimuto kit lhon tan ahi. Hitia akimuto lhon jing pet laitah chun sepai ho hin ahin hedoh kit tauvin, chuphat chun gari a hung kitol uvin pasal pa chu ahin umkol tauve. Hitichun pasal pa jong chu jam kit in ahung jam tan ahi. Sepai ho jong ahin del uvin ahile, aumkol uva akaplih diu phat na chun ama jong ahung lunghang tan, Hulk chu ahung kisoh kit tan ahi. Hitia mi jouse amal tala le thang gam phat chun pasal numeinu pa chun order ahin la kit tan. Hiche Hulk chu tank a chun kap den uvin tin asei tan ahile, sepai ho jong tank chun ahin kap uvin ahile, tank chu mo teng teng hilou, wave ahi jeh chun mi ho chu alhoh jeng tan, Hulk jong chu alhoh mang jel gon, hiti chun nahnan ating in ahi. Athih tum kidalna man chun sep in ahile, tank khat chu keh ni akiso jeng tan ahi. Chuphat chun khat chunga chun leng in akhen chip deh kit tan ahi. Pasal khat pa chu ahin peh in ahile, ahung leng jel in thingse nan akinei in ahi. Chuphat chun numeinu pa chun thu asei kit in, "Chelut da tauvin, nathi gam doi tai, kin nabol ji kihe nai," tin achanu chu asol lut kit tan ahi. Hiti chun Rose chu apa chun thang in amang kit tai. Pasal pan jong numeinu amu phat chun aneo soh kit dan ahi. Chuphat chun sepai ho jong chance alauvin thal in ahin kap kit tauvin ahile, numeinu akap kha ding phat chun Hulk chun atahsa chun numeinu chu adal tan ahi. Chuphat chun numeinu chu ahin dom phei in, gammun gamla tah khat, songko khat ahin, koima hung na theilou khat ahin, aga umpi tan ahi. Chua chun scene khat hung kikhel kit in, hichea chun Hulk tobang a hat dinga sem sepai pa chu thi diu tam tia agel u ahin, hinla ahung damsel in, hiti chun anatna jouse jong chu, amaha jouse jong chu amang jeng tan ahi. Ahinla hichepa chu ahat lheh vang chun athisan chu Hulk a ajao lou jeh chun alen thei pon Hulk bang in. Chuche chun Hulk thisan hol dingin ahung kigodoh uvin ahung vah lele kit tauve. Alangkhat scene a chun Bruce le Rose jong hiti chun akihoulim kit lhonin, "Napa hin ibola tha dinga eihol jing ham? Hiche Hulk kakiso jeh ahi, gangchal a Hulk kahina hi ladoh ding ahi," ati tan ahi. Chuphat chun amani jong lampi akhol khol lhonin ahile, achaina hin pasal khat, akihoupi sa khat, aladoh thei dinga ginmo pa koma chu che dingin akihou lhon tan ahi. Hiche scientist pa koma chun ache lhon tan ahile, scientist pan amumu chun, "Vo, karah kin la let tah nahi a, kalal green thet thet nahi ham kiti, neocha khat nei bou hila," atin ahi. Chuphat chun pasal pa jong alen donbut in, "Hiche hi kaneo pet, kalungdam pet nahi, kalunghang teng le bou Hulk kakiso ji ahi," atipeh tai. Scientist pu chu ahoulim in, "Kalou sim hi natahsa in ajo ding nam kahe e, ajeh chu masanga experiment kabol ho, sa ho chunga kabol ho hi khatchacha lolhing aumpoi, nangap pou le bang ibol thei ahi," atipeh tan ahi. Hinla Bruce in adonbut in, "Kaphatna ding, kadamna ding ahipou le khoh hih e, kathi le kathi bol jeng tate," tin kinoptona nei lhonin hiti chun abol pan jeng lhon tai. Hiche lou kaplutna dinga chu Hulk akiso ngai ahi. Hulk kisona dingin current hattah khat hi atahsa chunga hin akaplut tauvin ahile, Bruce ahung lunghang in Hulk ahung kisoh tapeh tan ahi. Chuphat chun numeinu in akham in, "Hiche hi nadam dinga kibol ahi, kitom hih in," atin asei tan ahile, pasal pa chu ahung nemhut tan ahi. Hiti chun scientist pan asem chu lou chu akaplut tan ahile, pasal pa Hulk akiso a kon chun ahung neo cheh cheh in ahung dam tah tai. Chuphat chun hiche scientist pu chu akipah lheh in, "Ye, kaboldoh tai, tua pat a hiche nalou hi kaman ding. Mi tamtah natna jandamna kanei ding, mi tamtah ahatlou ho kahatsah dei tai," tin akipah lheh tan. DNA, Hulk DNA chu ala in tamtah replicate abol tan ahi. Chujou chun hiche scientist pa chun Bruce teni chu apuiphei in alou sem, Hulk thisan a kona kisem jouse chu avetsah tan ahi. Chuphat chun Bruce chu lunghang in, "Hiche hi atom bomb kikam toh thakhat ahi, nikhat nile hiche chu hung kithethang ding, hung pohkeh ding, leiset boina thei, kichaina thei hung hi ding," atipeh tai. Hitia lunglut tah a kihoulim pet tah chun hiche sepai ho loi chu ahung lut kit tauvin, Bruce chu lou in akap ngol uvin, hiti chun aman kit tauvin ahi. Chule hiche sepai lou kikap pa chun Hulk thisan angaichat jeh chun scientist pa koma chun, "Gangchel in Hulk thisan neikap in," atin gun point in asei tan ahi. Chuphat chun hiche scientist pa jong chun thase sasa hin hiche lou chu Hulk thisan chu sepai pa chunga chun akaplut tan ahi. Hulk thisan akaplut lut chun hiche sepai pa chu atahsa ahung kikhel jeng tan, lenpi tah ahung phan, atahsa ho chu aphoh heh lhon in, Hulk bangin ahung len tan, hat jong ahat jo tan ahi. Atahsa power ahat val jeh chun acontrol jou tapon, hiti chun civilian ho chu aga sukha pan tan ahi. Alangkhat langa numeinu pan jong hiche pa chu ahin mudoh tan, "Are, Bruce la hilai a um a Hulk kisoh louva, ama hu koi kit ta ong," tin asei tan ahile, Bruce in adonbut in, "Hiche pa scientist pa chun thisan akaplut hitave to," ti alungkham lheh tan ahi. Chuphat chun numeinu pa chu akisih lheh tan ahi. Ajeh chu hiche sepai pa chu Hulk khamna dinga hi lou kana kap u ahin, hinla aman lou amu phat hin nang sangin akhanse jo tai, tia Bruce chunga chu abolkhel dan chu asei a ngaidam akithum in ahi. Hiche Bat pa chu mipi chunga akhan seh seh cheh phat chun Bruce in hiche Hulk tailouvin jou ponte, ti chun Hulk akisona ding phat neipen tin numeinu pa koma chun atao tan ahi. Numeinu pan jong ahin phalpeh phat chun pasal pa chu helicopter lah pa chun ahung lenglha jengin, tol lang chu matdah in aga chu tan ahi. Hinla leinoi a pat chun akhut ahin thildoh tan ahile, akhut chu green color hung kisoh in Hulk ahi kit tai. Hichea chun ama jong akipatdoh in Bat pa toh chun akijep to jeng lhon tan ahi. Bat pan jong helicopter hung leng chu adel tan ahile, Hulk in jong hiche Bat pa chu akenga akikhaipi tan ahi. Hitichun amani jong bazar sunga chun akijep to jeng lhon tan, khen kiti kikhen to lhon in ahile, anana in Hulk in hiche milen pa chu ahin jep lhu tan ahi. Chupa chun pasal pa chu apeng jeng tan ahile, chupet tah chun numeinu pa chun ahin ven, O, Hulk hi kagel sangin apha nabouve, tin abolkhel ho chu ahin kigeldoh tan ahi. Pasal pa Hulk in jong numeinu chu amu phat chun amitlhi athih hul in ahile, athih hul pet tah chun helicopter lah hin sepai hon ahin kap kit tauvin, chuphat chun Hulk chu ajam mang kit tan ahi. Bruce hitia meithal a ahin kap jeh uva, in ning in kah a ajam jou, chomkhat jou jou chun meditation abol pet chu akimu kit tan ahi. Hitichun Bruce chu ahung hah in ahile, amit chu blue color ahitan ahi. Chuchun avetsah chu ahile, Hulk chu meditation aha bol val jeh in a power chu hoitah in a control thei tan, amit seh seh jong kisosah thei tan ahi ti chu avetsah e. Hello friends, tunia Hulk part 1 le part 2 iseinau chu chan chu hin tin, achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipa thu akiphong e. Aban ivet kit theina diuvin like, subscribe le share nabol in. Thank you, bye bye, mangpha.